Паян республикӑра ҫулталӑк ҫемйине палӑртӗҫ. Кӑҫал конкурс онлайн мелӗпе иртнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти Артемьевсемпе ҫывӑхрах паллашрӗ. Юрий Аркадьевич ҫар ҫынни, Росгвардире ӗҫлет. Альбина Олеговна ача садӗнчи воспитатель. Артемьевсем 1999 ҫулта пӗрлешнӗ. Халӗ вӗсен виҫӗ ывӑл. Ну, ачасем вӗсем мӗн пӗчӗкрен, вӗсен энерги нумай, ӑҫта тупсан хумалла. Ну вот эпир шутларӑмӑр та. Кунта пирӗнпе юнашар спорткомплекс пур, секцисем нумай унта. Вот карӑмӑр унта, пӑхрӑмӑр списоксем, мӗнле секцисем. Кама мӗн килӗшет, суйласа илчӗҫ ачасем, хӑйсемех ҫӳреме пуҫланӑ. Инҫе мар. Асли Саша кирек ӑҫта та малти ретре. Класра командир пулнӑ, шкул ялавне йӑтма та ӑна шаннӑ. Ывӑлӗ ашшӗ ҫулнех суйласа илнӗ. Пермь хулинче ҫар институтне вӗренме кӗнӗ, халӗ виҫҫӗмӗш курсра. Вӑтамми Андрей вунпӗрмӗш класра вӗренет, триатлон енӗпе сывлӑхне ҫирӗплетет. Маларах спорт ташшисемпе тата кӗрешӳпе кӑсӑкланнӑ. Кӗҫӗнни вара чи ачашши. Вӑл ишме юратать. Спорткомплекса ишме ҫӳрет. Баянпа калама вӗренет. Артемьевсен пурнӑҫӗ ялан пӗр тикӗссӗн шуман. 2000-мӗш ҫулсенче ҫемье пуҫне тӗрлӗ хирӗҫтуру пынӑ, Чечняна тата Дагестана час-часах янӑ. Ҫав вӑхӑтсене халӗ те хумханса аса илеҫҫӗ Артемьевсем. Пӗр-пӗрне йӑпатма, Кӑшт та пулин хавхалантарма ҫырусем пулӑшнӑ. Альбина кашни кунах алла хутпа ручка тытнӑ. Ҫапла мӑшӑрӗ аякра пулин те пӗр самантлӑха та унпа ҫыхӑну татӑлман пек туйӑннӑ хӗрарӑма. Артемьевсем хӑйсем пирки ытти ҫемьерен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмастпӑр теҫҫӗ. Ыттисем пекех пӗрле ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ, кӑмпана пулла ҫӳреҫҫӗ, юлташӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ, уявсене пӗрле ирттереҫҫӗ. Ҫемье телейӗ пирки ыйтсан та ним пытармалли те ҫук пирӗн теҫҫӗ. Ҫемьере чи кирли вӑл килӗшӳ, пӗр-пӗрне ӑнланни. Пӗрлешнӗ чухне эпир 26 ҫулта пулнӑ. Ку вӑхӑта валли пирӗн кашнин хӑйӗн характерӗ пулнӑ ӗнтӗ. Эпир пӗр-пӗрне улӑштарассишӗн тӑрӑшман. Кил хуҫи те Юрий килӗшет мӑшӑрӗпе. Кулленхи пурнӑҫра ӑнланманлӑх та сиксе тухать. Яланах пӗр шухӑш патне тухма тӑрӑшатпӑр, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Самсонова, Виктор Степанов.